Gæti orðið reynstónum erfiður leikur að dæma og vonandi verður fót í þessu en leikurinn er farin af stað, Viktor Bjarki rennir hún hér til baki á Hörð Árnason sem að sveflar sínum ágæta vinstri fæti hans fyrrum félagar í stjörnunni eru akkurat þessa stundina í baráttunni við FCK en hér það Emanuel Ele Keke ganverinn sem að búin að fara mikinn ekki á marga halla þegar fullilt að hann sé líklega besti Já, minnstakosti miðurinn ekki bara varnamaðurinn í þessari deild, búin að vera alveg frábær fengur fyrir Ósara. Hér það Emir. Það Kwame Kivin á miðuna á Kristoffer James Eggertsson. Newbery lyftir þessum hér áttu fyrir Hörð og Phillips í baráttunni við Hörð Árnason. Hörður auðvitað tók virkan þátt í... Magnaður uppgengi stjörnunar Það ætla að taka hér langt innkast inn á teginn eru með nokkra dörgir hérna vegna að séu að heyra Snæði tekur þetta bara stutt á Kwame Kyi sem að sendir hann fastan með fram jörðinni ekki durur þessu hágangunir koma þessi burtu en Keke sem að spilaði með hinu skemmtilega liði Dreams FC í Ghana og hann kom til Ólafsvíkur gerir þetta vel Þannig að Gonzalo Zamorano ekki mikið að fylgjast með boltanum en Ólfsararnir vinnan aftur Viktor Bjarki reynir að stöðva Kwame Kyi sem afskaplega leikinn frá Sierra Leone Að Heras Boltinn flýtur hér vel á blautu gervigrasinu 50 heimaleikur Ólfsara á nýlöðu teppinu Þeir eru ekki síst líklegir til að fara upp vegna Magns heimaleiki að segja reyga eftir byrjuðu sem fyrir segir fyrstu sex umferðarnar út í velli með á meðan að hafa var verið að klára teppið en eru að vinna alla fjóra heimaleiki sína sína gervgrasið var lagt Kristoffer gerir þetta vel og hér það Gonzalo Zamorano en ekki verður úr þessu hjá honum þá að Sigurpáll Melberg og hér hægra meðin það Birkir en Birkir hann bara fellur sjálfa sig og var ekkert á þetta ég skil nú vel að Gonzalo Zamorano sé svolítið pyrraður Birkir gerði bara eins og í læginu hann hljóf svo ratta hann rasa og datt og þetta var nú með þeim umari aukaspinnum sem sést hafa en skemmtilegt einhverja síður sem betur verið ekki mikil hætta sem ætti að stafa þessu Há að vera að bæta við sig mannskap, hágæðingar auðlauslega með það í plönunum úr því sem komið að fara upp um deild. Frá til sín núna Hörð Árnason, Mána Austmann Hilmarsson sem að laða upp sigurmarki í síðasta leik eftir að koma inn á sem varamaður og nú síðast Sigurpál Melberg sem að var fyrirliði fram í einkassudeldinu á síðustu leiktíð. Fengið til fjölnis en lítið fengið að spila þar, lítið sem ekkert og því komin á lán til Kópavogsliðsins. Arnar Freyr Ólafsson gefur sér góðan tími að taka þessa spyrnu. Leifur skallar þetta fram á veiðir. En Bjarni Gunnarsson að ná festu boltanum gerir það, afskaplega leikinn Bjarni. Bjarni komin hér upp að endamörkum, þarf það að nota vinstri fótinn, gerir það, fyrirgjöfni fínni, hann tæklaður hérna alveg í buffa því virðist og hágangnir vel ósáttir. Kemur flauti hér á endanum, þetta virkjaði mjög gróft en engin af þeim sem sér hér að flauta virðist af að síðan eitt. Rónni vel pyrraðar á bekknum, sagðum hérna, hann alltaf allt og setn og fer í vinstri fótur þarna á Bjarna. Alltaf í besta falli
fyndið að hafa ekki verið neitt dæmt á þetta, þetta náttúrulega bara auka spynu og gult spjald en hann sleppur með skrekki inn og áfram gakk. Komið Þór kemur þessu í burtu en Kekki að skallar þetta. Það var aðeins á fastaðinni en nú Elías Engi Árnason búin að fá nóg af töði. Spjallar þetta aðeins við Leifandra Leifsson fyrirlega hágæðinga. Bjarni hefur eðlilega líka ýmislegt þetta að segja. Það bara svona sem þetta gerist á 50. Kvöldum í inkassodeildinni. Það ekkert grín að dæma toppleiki í þessari deild. Endur menn að berjast fyrir kjafta og klóma, komast upp í deildir að bestu. Ég klifur upp á baki og Phillips, ekki dæmt töngu á síður. Hann sterkur þarna, gerir þetta ágætlega hollendingurinn. Hára að hvað með kýinn, Viktor Bjarki flútur að finna Bjarna. Bjarni hér til hæri en ekki gengur það. Að hvað með þetta fer af honum út af inkastum að hóngangar eiga. Hvað með kýinn kom á miðjutímbili til Olsarna í fyrra og var svona ljósið við enda gangana í annars þrautagöngu þeirra Ólafsvíkinga í baráttunni í neðri hlutanum og í fallbaráttunni þannig að þeir sáu sem ekki annað fært en að halda honum hvað mikið hérna að slæra eins frá sem ekki dæmt hann er frábæri í þessari stöðu fljótur að reykja boltan og hér annar sem jafngóður í því ef ekki betri Gonzalo Zambrano með fast skot en þetta fram hjá markinu Ólafsvíkingar að gera sér hér líklega í byrjun leiks Ég hefur báðir alveg eitraðir, afskaplega góðir maður og mann og teknískir mjög, hvað með Kíu og Gonzalo Zamorano. Nei, og Búrisevits kann svo sannarlega að setja saman liði sem að getur bærast í þessari deild. Það búið að fá þessi níu mörk og skora 20. Hákaðingur að samanskapi skora 21 og fá aðeins á sig 7. Það vera alveg ógnar sterkir í varnarleiknum. Með Emir með háaspinnu, þetta gengur ekki í Gonzalo, baráttunum við 2 en á endanum eða hágangunir sem að ná þessum, Sigur Páll. Newberry Skemmtilega hælspilna hjá Phillips. Hvað með skiptur þessu yfir á Heras, Heras lappar hérna fram í að kominu bændamarkum sendingin inn á teginn en ná ekki gera sér nóg mikið á þessu þá að hvað með vill vantala komast þetta yfir á hæri fótinn, gerir það leggur þetta fyrir Kristoffer með skoti gegnum allan pakkan og þetta hann ekki að verja þetta nógu vel og þetta Phillips hann gefur þeim bara markspinnuna en ætlar hann að dæma hot ekki samfarandi markvarsla hjá Arnari Frey hefur nátt að halda þessum bolta eða slá hann lengri burtu gerir þó vissulega vel í að koma sér hann fyrir aftan skotið spurning hvort að Phillips komin okkur við hann hotspinna það sem að Olsararni fá Gonzalo Zamorano tekur hana Spinnan og teginn skæði fyrir gegnum allan pakkan og hinn menn það Bjarni Gunnarsson sem getur komið þá skyndisókn hágæðungastað, skrúar þennan inn á miðina, gengur ekki Emir, en Guðmundur Þór frumar þessu bara út af Blæsa hans í Ólafsvík í kvöld Phillips að gera vel afna, tengja við menn og halda þessu gangandi yfir að hvað með sé með skotin þetta langt fram hjá markinu en eru þó mark segnir hér og þóra að skjóta hvort þessar að liða með eitthvað svona afgerandi markaskorra hvað með markaðistur Olsara með 4 líkt og Gonzalo Zamorano
Hinn með Bjarni Gunnarsson markahæstur með 6 mörk en ættu að vera 5 vek gefins sjálfsmark í síðasta leik. Sem reyndist sigurmarki á móti Magna. Vignir Snær Hvað með heldur áfram að skipta þessu yfir hérna til hægri þar kemur Heras á ferðinni en tvöfaldur hann þá kemur bara sendingin inn á teginn hún aðeins of há hann fyrir Gonzalo Zamorano en af Birki fer boltinn og áttu fyrir og önnur hornspyrna sem að þeir eiga heimamenn Gonzalo tekur hornspyrnuna hér báðum einn fyrir heimamenn Ólsarar með ágætis turnaðan í teignum Spilna skrúar þetta bara inn að mark teignum og þeir skallar deila frá það kemur skoti síðan á næstugina þetta framhjá frá Ignacio Heras Viktor Bjarki Arnarsson sem að leikur hérna yfir leikur hérna niðri stuttlega Hann kominn heim í Víking Viktor Bjarki og búin að vera þar í nokkur ár en ákveða að fara og gerast spilandi aðstoðþjálfari hákáinga yfir aspirasjónir að þjálfa í framtíðinni Viktor Leifur en sendingin inn á teginn sem það Ólsararnir eru í fimmanna varnarlínu með Emir Kekki og Newberry Hera svo vegni hér sem vangbakveri Það það marmóli og sem að sparkar þessum langt fram en þetta vel gert hjá Herði Árnarssoni þeir betur gegn Phillips í baráttunni Gonzalo Kwame Emir Nálgast áratugin sem að Emir Dukjara búin að vera hér á landi Það löngu búin að setja staði í Ólafsvík en átti nú ekki svona auðveldu leiðin í liði í byrjun þessara leitir þar sem að aðeins má spila með 3 leikmenn í Á Íslandi sem eru fyrir utan evrópska efnahagssvæðið. Það var svona hann sem að þurfti líka í fyrra að svona víkja úr hóp vegna þess en nú hann kom með íslenska ríkisborgar rétt og getur spilað bara alla þá leiki sem að honum sýnist og sem að eigum velur hann í. Bjarni reynir að taka þetta niður hér með Kekki eftir síðan þetta markspyrna Eyjúba eins byrjar að kalla þetta inn á sína menn Marmoleo í markinu þetta ekki sestök spynna og fínt þarna hjá Leifi hjá Árna segi ég Árna Árnasinni skallar þetta í hér svo hágangunir vinna innkastið Árni setur pressuna á Heras en hann gerir þetta vel í samstarfi við Norður Íran Michael Newberry búið að flagga hér rangstöðu Enginn að drífa sig að skora í þessum fjórum inkassoleikjum sem eru byrjaðir markalaust
Allstar, Njarvík, Breiðholti, Ólafsvík og Laugardal. Hérna það Gonzalo. Þetta var ansi þungsnertingarna á boltanum og hann rekur hann beint út af. Lék með huginn í annarri deildinni á síðustu leiti. Var algjörlega magnaður. Þannig að ekta Eyjúp fengur að ná í hennan gæja. Það gjörsamlega geggjaður á undirbúinastímbilinu. Fjögumörk komið frá honum nú þegar. Það Vignir. Og Salón er ekki að taka hann með sér. Leifur inn á miðuna. Sigurpáll. Hörður og Guðmundur Þór. Löng sending og þetta nú ekki á neitt. Kristoffer James Eggertsson eltir þetta uppi. Ungur strákur sem að þreytti frumunum sína fyrir tveimur árum í Pepsi-deildinni. Spilaði svo ekkert í fyrra. Náttúrulega ekki nú með það að Ólsararnir eru að gera sér líklega til að fara hér upp í þriðja sinn á hvað sex árum. Þá eru auðvitað komnir í undanúrslitin í Mjólkurbikarnum. Nú lögðu nafna sína í Reykjavík í áttalegu úrslitum 1-0 með taktísku meistaraverki Eyjúps Púrisevits og marki frá Gonzalo. Mæta Breiðabliki á útivelli í undanúrslitum. Emir Philips kassar þetta bara niður, gerir þetta ágætlega. Þá var að hvað með Philips heldur áfram að bjóða sig en þessi hann bara inn á teginn. Þetta að Vignir sér hollendingin stóra inn á tegnum, sendingin aftur á móti, ekki þetta sérstök. Þeir eru svona aðeins grimmari hérna. Og sem fyrsta hlutaleiksins Olsvarnir fljútir að vinna boltan aftur. Kekki með langan hér upp í hotnið. Gonzalo allar að taka hann með sér og gerir það að hvað nei. Verður varast hjá Birki. Vignir, Alexander Helgi með sendingur að henni gegnum tegin átt að fara á milli miðvarins og bakvarins. Það gengur ekki, lenda í smá bastli en Árni sendur hann beint á Kvame. Hvað þarf hann að gera? Hann rekur að kemur skotið en þetta yfir markið. Ólsararnir áfram miklu grimmari hérna og hákangarnir verjast. Árni komur þarna langt inn á völlin. Þessi völlur tekið miklum breytingum á síðustu árum. Ekki langt síðan að það var bara grasbali og reyndar frábær grasvöllur. Það var bara grasbali til að fylgjast með þessu. Þeir lögðust í stúkubingu og þennan sætta skúr hérna fyrir blaðamenn. Þeir komast upp í Pepsi-deildina og lögðu síðan gervigrasavöllin til að geta æft í að fara að æfa svona aðeins fyrr. Það reyndar ekki upphitaður þannig að þeir geta nú alls ekki eftir á honum allt árið kring. Kekki með langa sendingu fram og þetta vel gert já Gonzalo svona að snúa hörð af sér í loftinu en alveg vera hægt að dæma aukaspyrnu þarna. Ólsvarnir vinna boltan strax aftur. Alexander og Heras. Sendingin aðeins fyrir aftan Árna, Leifur tekur hlaupi með honum, sendingin síðan frá Árna, ekki nógu góð, fljótir að fá boltan, Newbery á Alexander.
Alexander farinn aftur var virkilega góður í bikarleiknum á móti Víkingum í Reykjavík. Menn að Vignir, Vignir kominn inn á teiginn aftur fyrir hann Kvame, Kvame að fer þarna fram hjá einum, ætlar að fara í skotið aftur. Nei, sendingin hér á Philip sem missir boltann aðeins frá sér. Tekur rétt að Gabriengu og þá að Heras. Heras á vinstri að hvað leggur hann á Vignir, Vignir kominn inn á teiginn og þá að Alexander með svona skot sendingu sem að ekkert verður úr. Segir Páll, honum er pakkað þarna saman, Ólsarnir vinna boltann beint fyrir framan teiginn. Var að Kristoffer, Kristoffer hvað ætlar hann að fara langt upp hún endanum sólar hann eiginlega bara sjálfa sig og hágangandi vinnan en tapanum leið aftur Heras byrður hlaupið hann með sér, þá að Philips Philips ætlar að fara hér framhjá með á teiknum leifur með tvær góðar tæklingar og hágangandir koma boltanum í burtu þó afar stutt, þungsókn Ólsarana heldur áfram Þetta Alexander Helgi Sigurðarson, frábær fyrirgjöf fyrir markið en skallinn ekki á markið þar sem þetta var aðeins of hátt fyrir Kwame Ki virkilega góður kafli hér hjá Ólsorunum náðu bara ekki að ljúkonu með skoti aðeins læri og Kwame Ki hefði já minnstakosti náða skallan í áttina að markinu gríðanlega grimt og mikill vilji hér í Ólafsvíkuliðinu Alexander sendur hennan aftur fyrir sig, hágangunir vinna hann, þá vera þeirra að gera eitthvað. Bjarni, flott tækling hér hjá Vigni, síðan fljótur á losan, góð sending líka. Gonzalo, Guðmundur reynir að stoppa hann, á ekki séns, Gonzalo kominn á teginn, fíflar hann aftur, nú var hann að horfa til teginn, skotu í stöngina, næ, stöngina maður. Máttu nú ekki miklu mun að þetta boltinn myndi svona skríða fram hjá Arnari í markinu. Maður morkinir öllum þeir sem þurfa að standa fyrir framan Gonzalo Zamorano Leon og reyna stöðvan hérna lappara fram hjá Guðmund Einarssyni setur hann svo og skauta og skoti síðan á næststöngina en í stöngina hérna síðan fyrirgjöfinn úr hotspinnunni er skallað þetta frá Dokara út í hotnið aftur Gonzalo sniður að koma sér hérna úr rangstöðunni síðan fyrirgjöfinn á fjærstöngina og skallinn frá Gajón Phillips en þetta markspinna miklu betri hér fyrstu 22 mínútna rúmar Ólsarar Þetta getur ekki enda með öruðin marki ef að ágangundir alltaf ekki aðeins að fara að gera sig hér í brók Samanskapi, alveg góð og gild ástæð fyrir því þetta liðir aðeins búið að fá á sig sjö mörg Natsjó, hann að Ignacio Heras Gunnarsson hérna aðeins að reyna að fjastra sínum mönnum af hliðalínunni eðlilega ekki sáttu við það sem hann að horfa upp á en þetta betra hjá hágöfingum Leifur, hann ekki að skrúa hann út fyrir Natsjó Newberry bara með langan Hörður Árnason skattar þetta á félagsinn Leifandra Leifsson Þrumar þessum frá marki sínu þá ekki á neitt hákáing Þetta að við Gajón Phillips Póta boltanum af honum Hörður Árnason gerir það vel en þá kemur Kwame Ki sendingin hér inn á teginn Þetta koma að þessi í burtu nöðvörð hjá hákáingum Bjarni
Vignir lokar á hann, þetta ekki rangstaðan, en nei, hvað mikið rétt staður á þessu sinni, Bjarni hann á Árni og Bjarni alveg ofan í honum en einhvern veginn nær, hvað með að losa boltan, Alexander, Samorano, komur einnig og tegin, Gonzalo Samorano með skot með tánni, beint á markið, Arna Freyr Veró, heldur boltanum. Svakalega upplifur á svona litlu svæði, sjáum við bara snúningin, Sigurpáll Melberg settur og skauta hana, rennur á afturendan. Það skoti sem ekki eitt sérstakt, Arnar velstaðsettur og heldur boltanum. Froje Tokic, búin að skora fyrir Selfoss í Breiðholtunum, hans fyrsta mark fyrir Selfyssinga. Mikilvæg stig, það bóði fyrir bæðilið. Svo eru Njarðvíkingar komnir yfir gegn Leikni, Birgi Freyr Sigurðsson með markið fyrir Suðurnesjamenn. Þessi spyrna frá Fran Marmoleo ekki góð. Árni og Birgi Kristoffer kemst fyrir þetta. Innkastið inn á teginn, Dokkara skallar upp í lofti og Kekja kemur sig í burtu. Það Sigurpáll. Leifur með sendikutnin á teginn, hágangunir þá færast hérna nær, kemur skoti gegnum bakkan. Þetta beint á Marmoleo sem fljótur eða hvað, svona allan að horfa þið fram völlin, sá ekkert sem honum leist á. Ámenna skotið aftur en þetta ekki til að trufla Marmoleo. Maður tekur þó bara fasta spyrnu og þessar spyrnur hans eru alveg skelfilegar þessa stundina. Maður gerði Birki Valur vel, opnaði mikið og gott pláss fyrir félaga sinn en ekkert varð úr þessu. Staðnir það Ólafsvíkingarnir sem að koma hér með boltan. Kristoffer. Newbery, mikið að reyna að setja hana yfir og fyrir aftan. Hörður Leif. Þá opnast hérna eitthvað fyrir hágangin, Áskeir Martinsson góður þegar hann kemst á ferðina. Fær síðan sendinguna, neina, bara farin alls ekki, Brynja Jónasson, sem að hefur nú ekki sérst í þessum leik. Með mjög dapra sendingu í mjög góðri stöðu. Þetta gerir aftur á móti Birkir vel. Ólfsarnir. Þannig að fljótar í sínum aðgerum og aðeins meiri gæði í sendingunum. Þetta Alexander. Svona þriðja leik fyrir Ólfsarna eftir hann kom að láni frá Breiðabliki. Mikill fótbolti sem strák eins og svo mörgum sem að eru aldrei upp í fífunni. En það veit Gonzalo fá aukaspyrnu, pantar hann á færana við litla hreifningu við Vittos Björkjæn. Elías Ingi Árnason sem að hefur hundar haft fín tök á þessum leik eftir brösu á byrjun. Flautar hér í flötu sína á aukaspyrnan sem að Ólfsarar eiga á hættulegum stað. Alexander Helgi og Gonzalo standa hér yfir boltanum. Það Gonzalo sem að kemur fyrirgifuna inn á teginn. Þetta skalla frá og gerir Árni. Phillips heldur þess hérna inn á. Þannig að Vignir, nú ofláum skýrtumanninn á teiknum, skallaði þetta aftur í burtu að gerir Guðmundur Þór, en nú aftur eru það Ólfsarnir. Þannig kemur Keke, miðurinn kominn hér upp að teiknum, eins og boltan ansi langt frá sér og fer harkalegi Viktor Bjarka, ekki er dæmt einhvað síður. Snúningurinn frá Phillips, en skotið laflaust á næstöngin á Arnar Freyr, tekur þetta bara upp af grasinu. Viktor Bjarki liggur hérna ennþá eftir, hann virðist vera hérna allt og seinn. Það náttúrulega alls ekki boltan, Viktor Bjarki langt á undan í boltan. Jörmar!
Mitt og Bjarki situr hérna eftir en virðist nú vera í lagi með aldurs forsetan í HK liðinu. Og reyndar bara hann elsta á vellinum. Hálftími búinn en þá markalaust Ólsarar töluvert betri aðilinn. Hákaðingar reyna að verja toppsæti sitt. Eru tveimur stigum á undan Ólafsvíkingum. Ekki góður skalli á Herði. Phillips fljótur að átta sig. Það gerir Guðmundur vel, vel staðsettur þarna og lokar á sendinguna frá Hollendingnum. Það að Leifur. Góð tildrif hjá Michael Newbery. Norður Írinn kom frá Newcastle sem að hann var jú hann var ekki nema 2 ár síðan að hann var ég fekk þó velun útnefndur besti leikmaður Akademíu Newcastle velun sem að spaðar á borðu Andy Carroll hafa fengið en kannski ekki alveg að svona feta sömu slóði en skúrasluldinni og Andy Carroll Jóp, að ræða svona í letu með fjórða dómaran í kvöld, Gylfa Tryggvason. En Ásgeir Martinsson, lítið komið sögutu þess í leiknum. Frábær fótboltamaður uppalinn í HK, fór í fram og ía. Þessi góð hérna inn á teginn en svífur yfir allan pakkan Emir Dokara. Reyndi hann að skallan, náði ekki til hans. Það marmóli og fljótur að taka, nú hittir á mann en loksins þegar hann hittir á mann þá, jú, Emir Dokara heldur hann inn á. Emir tilbaka á Vigni. Keke og hann bara færa þetta hérna yfir, herra megin. Keke með hérna marmóli og spytnu hérna bent út af Kvame, næri boltan hér á vatnrefningi Ólsara hérna að koma einhverju stað fyrir þá bláu nýta þess að yfirbyrð til að skóra eins og eitt mark Hörður alltof reyndur til að láta þetta eitthvað að trufla sig. Skallar þetta á Leif, hann fram á Brynjar, þetta frábær skalli á Brynjar, Jónasinni þarna inn á Bjarna. Bjarnin ekki að gera nefn ekki úr þessu, þá var það hágangunir sem að halda hér boltanum. Viktor. Ólsarnir hér allir með komnir aftur fyrir boltan, þessar sendingar hágangar eru bara ekki nógu góðar þeir eru að fá. Svona, þessi fáu tækifæri sín til að opna eitthvað og gera eitthvað á vatnarhelmingi Ólsara. Samar hann og hleypur hann inn í Birkival, hárrétt. Þeir eru ekkert að væli við þessu vel dæmt hjá Elías Inga. Ásgeir skallar þetta aftur fyrir sig áttina að Leifandra, hann situr þetta í andliti á Newbery en hann stendur þetta að sér sem er sendinguna hér alltaf að Phillips. Sigurpáll Melberg búinn að lesa þetta á stöðvarsóknuna í fæðingu. Boltan síðan sendinguna hér Gonzalo en hann svo löng Arnar einn af þremur fjölnismönnum í þessu hákáli Arnar Guðmundur Þór og Bjarni Gunnarsson allir uppallir í gráunum og
svo fjórða fjölinstenginu þetta maður sem að lána frá fjölni Sigur Páll Melberg Pálsson Brynjar, hann stappar hann niður, þetta klár aukaspyrna lagi með Birkival sem nú fyrir öllu 10 mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik en þá býttir fyrsta markinu Það leifur sem allra sveflaði þessum með vinstri fætunum hér inn á tein spynnan allt of löng aftur rekki að gera sér ég búa sér til neitt úr þessum föstu leikadröfum boltinn svífur yfir allan tein það að auka spynnu hér í röð og aftur fyrir enda mörg Famiki þrumar þessu bara hátt Guðmundur Rade Phillips og hendi hérna á Sigur Pál en Sigur Pál Melberg gerir þetta bara virkilega vel og þá kemur Leifur hér á ferðinni fyrir HK Settur hann aftur fyrir Nacho en Marmoleo mættur hérna út í tegin og hann samar þetta með tilþrifum að vanda Newbery pengar þennan hér á Guyon Phillips hann fýblar Leifandra sendikinn inn á tegin þetta auðvelt fyrir Birki að skalla í burtu Ásgeir skemmtilegur út að fóta snúður hérna á Bjarna Bjarni síðan í hlaupi fyrir Brynjar Brynjar restaður og Brynjar fljótur Keke mætur til að loka svæðinu Bjarni Gunnarsson mættur en Keke mættur þessi snertingana hjá Brynjari eyðilaði allt dæmið og Emanuel Lele Keke Hann fljótari en menn halda og svo skreflangur að það engu lagi líkt. Gat ekki betur síðan þetta væri hárrétt hjá aðstoðardómaranum og þessi snerting þarna. Gaf Keke tækifæri. En í staðinn það hotspyrna sem að hágangar eiga. Áski Martinsson tekur þar flestar báðu megin. Jafnfættu drengurinn. Mr. Fótaspinna að þessi lítur vel út hann inn á pakkan Emir Tokara skallar þetta upp í loftið vilja fá aukaspinnu gerist ekki neitt nú þurfum að koma þessi burtu gera það Emir aftur en Birkir fljótur að finna Ásgeir þetta séns fyrir hákáingan Vignir Snær Stefánsson tæklar þetta hátt og langt út af upprekkuna Vignir Snær ekki spila marga leikina en Fengið sinn tækifæri á þessu tímbili. Námsmaður góður dúksaði fjölbrotaskóla snæðfellinga fyrir þreymur árum síðan. Hvorki meira niður minna. Birkir. Skallæðin og tegin sjens en ekki nógu fast hér. Skallin frá Bjarna. Marmoleo grípur þetta. Kemur einn spynna frá honum. Kontrar þetta skemmtilega en hörður skallar þetta á leið. Fyrir leysa þetta vel félagarnir. Alexander Vignir og hér það hvað með sjá hvað Alexander alltaf mættu til að bjóða sig hvað með aftur dansa sig þarna út úr pressunni frá Áskýri boltinn komin hér tilbaka á Emanuel Keke kúsandi frá honum að Nacho Úlstararnir leitaði einhverju opnum Newbery fyrir einhverjar krúsi dólfur sem að ganga upp fyrir til pláss fyrir Nacho hann sem þetta með sendingunin á tegin en þetta það Hörður Árnason sem að lokar á hann hittir Átna Newbery búin að vera flottur í suma norðurinn ferða fram í einum og tveimur Átni á ferðinu eftir honum þessi takling gengur ekki þá þetta aukaspyrna dæmt á Leifandra Leifsson
kannski ekki fengið einhver dauðafæri þá var nú hákaðingar að teljast svona mátulega hefnir eða þeir fara inn í hálfleikinn á núllinu Alexander alltaf að taka þessa spynu Gonzalo fer bara þarna inn í Djebúan býður eftir að einhverju brauðmólar falli fyrir hann kemur sendingin að þetta verður bara skot sem að Arnar Freyr Ólafsson grípur auðveldlega Arnar grýtur sig hér á Leif Sigurpóll Guðmundur Þór neyðist til að bomba þessum í burtu því að sendi ekki tilbaka á hann var ekkert sérstök það kekið bara þannig við Brynja Jónasson Brynjar þarna svona sparkar og nagar og tuttast aftan í ganamanninum og aukaspyrna dæmt Newberry alltaf sömu sendingarnar og oftast ennú leifur Andri starfstöður hann en hérna gerir keki möguleg aftræðurug miðstug Brynjar hér er hann boltan virkilega verkið að sé á Brynjar sem að teku síðan bara skotið en það hátt framhjá, hátt yfir markið hann hittir ekki boltan það ýmislegt Eftir þarna óunnið hjá Brynjari frábært tækling hjá honum alveg hörku duglegu sendir og skora nokkur mörkin bara eftir alveg ævinn týralegt harfylgi renni tæklingar inn á teig og skora liggjandi og sitjandi gaman á honum hér löngsendingin á tegin Gonzalo reynir að elta boltan en Arnar á undan hann leifur Hár og langur hérna í áttina að Bjarna og þessi frábær, Bjarni komin inn á teginn, horfir inn á hann, eitthvað með honum fyrir yfir á hæri fótum, Bjarni, Bjarni hérna í sjensi og kemur skotið frá, veistu, þetta svakari tækling og aukaspyrna á Ásgeir Martinsson Það allt vitlust hérna á bekknum, Alastair Helgi hann steinlíkur og Ásgeir enda líka Brynjar Björn og Eyju og byrja hér að rífast undir okkur En Elías Ingi Árnason dæmdi þarna aukaspyrnu á Ásgeir Var hann ekki að sjá annað en Alistair Helgi hefði verið þarna langt á undan í boltan og þó að þetta hefði litið illa út og þetta væri rétt Sjáum þetta aftur hérna vel gert sér á Bjarna Þannig að Alistair bæði að stíga Árna og svo taklar hann boltan í burtu Þetta frábælega gert sér á Alistair Helga Sigurðarssoni Sjáum hérna boltinn í burtu og Ásgeir sparkar fast í hnéðanum og auðvitað hann tekið með. Bara ekki það að stoppa leikinn hann og þetta bara frábærlega gert sér Alistair Helga. Árni var að koma þarna í Árnasona að þið fengið bara dauða frýtt skotfæri. Stígur hann út og tæklaði síðan boltinn í burtu. Mikilvægt fyrir Alistair Helga að fara að fá leiki. Kom með þrjú mörg nú þegar spila hérna tíunda leiki sinni í deildinni Þá þessari sjúkraþjálfara serimóni hefur lokið Alexander Helgi og Ásgeir trýtla þarna út fyrir völlin og meðan að sínasta mínútan í venjulegum leiktíma líður hér Þetta er svona ein, tvær í uppbótartíma út af þessu Nú Phillips hann verið fínn í þessum fyrirháleik Kristoffer James en hann má nú ekki við margnum að tveir og þrýr í kringum hann í staðinn þessi sendingi hefði þurft að vera betri að Árni var í góðu hlaupi Já,
Axel Sigurðarson búinn að jafna fyrir ÍR gegn Selfossi í Breiðholtinu. Er að Rangstaða. Var aðeins og setna dæma þarna. Elías. Endanum hann kannski ekki þurfti þess en endanum lyftir hann upp höndinni einhver síður. Þetta spyrnan sem að Ólsarni fá. En síðast er síðanst til að koma inn einhverju marki í fyrri hálfleik. Uppbótartími er að minnstakosti 1 mínúta. Það eru 30 sekúndur eftir af þessu. Tæpar. Hérna Vignir. Gonzalo. Hún dettur ekki hug að gefa hann aftur á Vignir. Ætlar hann að bakka þarna inn á teginn með þrjá í bakkinu. Hann var ekki alveg að fara að ganga upp. Í staðinn er það Brynjar. Brynjar en þá Alexander Helgi mættur enn ekki hver og hann segir Nacho bara hann að drulla sér í burtu og hann bara með þetta. Nacho var bara fyrir. Alexander Helga þarna. En að því sögðu þá flaut. Það var setni hálfleikurinn farinn af stað. Það nú leiði Kiki yfir til hægri. Hér löng sending fram völlin sem að Gonzalo Zamorano nær ekki að halda inn á. Engar sem að hákangum þér eiga. Þetta innkast fer inn á völlinn og út af honum aftur. Þannig að það var að Nacho Heras sem hann tekur innkastið, Alexander Helgi. Alexander er alltaf að fara þarna bakki gegnum tvo og það hefst svona næstu því. Þetta fer af Alexander aftur fyrir endamörk og marspinna sem að HK engar eiga. Arna Freyr Ólafsson í markinu hjá HK. Birki Valur Jónsson hæri bakurur, Leifurlandur Leifsson vinstri, Hörður Árnason og Guðmundur Þór Júlíusson. Eru miðverðir, er Viktor Bjarki Arnarsson og Sigurpáll Melberg Pálsson fyrir fram að þá og Bjarni Gunnarsson. Svo þeir Árni Arnarsson og Ásgeir Martinsson utan á Brynjari Jónasinni. Vignir vinnur þetta skallaði við liggur aðeins eftir. Guðmundur kemst fyrir boltan áran að Gonzalo Zamorano og nærunum. Ralsson Helgi til Baka, Emir Dukjara. Einn af þreymur miðurum Ólsara í leiknum, Emir Dukjara, Emmanuel Lele, Keke og Michael Newberry hér saman í þriggja manna línu. Vignir Snær Stefánsson, vinstri vangbakurur og Nacho Heras að herra megin. Christopher James Eggertsson, Alexander Helgi inn á miðunni. Ásamt Kwame Kiyu, þeir eru síðan frammi nýmaðurinn Gajón Phillips og Gonzalo Zamorano. Hér tjæður Gonzalo. Það fara hérna fram hjá Leifi, það gengur ekki, Leifi stoppar hann og segir bara þessum bolta hérna fram öllin í áttina að Brynjari Jónassinni. Hann ræður ekki við Keki sem að gerist úr brotlegur, aukaspyrna sem að hákáungin að fá. Elías bendir garnverðinum að það hann hafi haldið utanum Brynjar. Bekkurinn kallar á Leifa rennum tilbaka af á Hörð Árnason. Leifur hlýðir. Staðan kemur þessi spynna hérna sem að er nú ekki landfræði að ganga upp í staðan eða Birkir. Rennur hérna fram í hotnið á Bjarna en Bjarni nær ekki þessum. Aðeins og fastur fyrir Bjarna Gunnarsson. Sigur Páll hefur betur gegn Gonzalo hérna á Sigur Páll aftur. Newberry. Ekki er dæmt hérna.
Sen er það Kwame Ki. Hörður að þessi beint út af. Ekki fallegast í fótboltinn þessa stundina. Keke og Emir Dukara. Dukara með flotta sendingu að nægja og Filip skallar hann á Kwame Ki eða hvað nei Birkir gerir vilja að komast inn í þetta. Takkingi frá Sigurpóli, svo að Ásgeir Martinsson sem að vinna boltan en Alexander Helgi mættu til að hirða hann aftur. Nei, góð barátta hjá Ásgeiri þarna, hérna Brynjar. Brynjar biður Bjarnum að fara í hlaupi, rangstæða hvað? Flaggi fyrir ekki á lofti, Brynjar biður boltan aftur og Bjarnar sendingin eiginlega fyrir verður nánast að skoti það hvað? Ekki gott engu að síður hjá Bjarna Gunnarssyni. Þessi fyrirgjöf fyrir aftan markið, markspyrna frá marki Ólsara eftir fína skyndisóknar sem að Ásgeir og Brynjar gerðu mjög vel. Kwame fara á milli þeirra tveggja gerir það en fellur við þetta aukaspyrna sent flauta en þó líklega rétt hjá Eliasi en koma þarna inn í hliðina og Kwame Ki Vignir Snær Stefánsson vill skipta bolta Gonzalo stela hérna alveg slatta að metrum Hákangunir benda Elías dómar á það og hann rekur hann aftar Spinnan yfir til hæri Alexander kastar þetta á Phillips Phillips á vinstri fætinum þrumar honum í Viktor Bjarka aftur að Phillips vippar með það inn á teginn en þetta vel gert hjá Guðmundur Þór sem þurfum að hákvæmdur að koma inn í boltan þetta fyrir bakið á Gæjón Phillips en Arnar Freyr vel vakandi og hyrði þannan í teiknum fljótur að koma að þessu framvöllin Newberry nær ekki að taka niður en þá það bara kekja sem að skallar hann langt í burtu Það vilja hákvæmdur fá aukja spynu og þetta óþarfa vesen hjá Nacho Heras rífur hann leif í burtu Þannig að Ásgeir, Ásgeir og Bjarna, þetta lofandi sókja á hákjáðingum, Bjarni horfir á Átna. Tæklingarna sem að höfðu alltaf voruð aukaspirna en látum leikinn hér halda áfram. Það að Birkir, Vignir reynir að loka hann, reynir honum út á Viktor Bjarka. Viktor, utanfótar til hæri á Birkival, hann með Átna þetta mestir en sendingin ekki góð hjá honum. Þá geta Ólsarnir komið rætt, reynda konum með ansi marga hana í og við teginn. Gonzalo ætlar að fíbla Guðmund Þór Júliusson, það ekki bóði hann sér hlaupið hjá Bjarna Keki og hann fer bara í baki á hann þetta klár og aukaspirna alveg dundrandi heimskur varnarleikur hjá Emanuel Elie Keki og gult spjald meiri segja telur hann upp brotin þetta ánum bara að vera gult spjald þetta svo ævintýralega heimskulegt Bjarni með bakið í markið ekki svona komið með boltan og hann og straujar eins og traktor hann inn í baki á honum ekkert nema ásetningur að bróta mannum og ljómandi finna ákvörðun hjá vilja að sé að rífa upp gula spjaldið fast leikatrið sem að hákáfingar fá fóru illa með þau í fyrri hálík mjög illa vinstri bakvörðurinn Leifur Andri Leifsson mættur á vettvang þá einhver partíinn á teiknum Leifur, þessi sending ekkert sérstök að Bjarni þetta tekur vel hann við boltana þeir eru þrýri kringum hann, hann fyrir niður gleymdu hugmyndar að fá víti en það voru engin alvöru köll eftir því Ásgeir Ásgeir fyrir að vera á vinstri fóti með skotið og þetta mark glæsilegt skot hann út í bara hliðanetið reyndar alveg kolrangt mark boltin gat eiginlega ekki farið lengra framhjá Marmolei og núna flútur að koma boltanum í leik hann mjög góður svona að lesa taktin í leiknum Marmolei og boltin aftur í bakið á Phillips að Marmolei vill halda hraði þessu þá hann góður í því en svo hann líka mjög góður að stoppa leikinn að
Alexander býður þetta bara með boltan að duð hvort að finna eitthvað Samir Alosan og Emil og þá það hvað með Key, hvað með það auðveldlega framhjá Sigurpóli, Sigurpóli rífur aðeins í hann auka spynna, Sigurpóll Melberg ræður ekkert hvorki við Gonzalo né hvað með Key það ekki miklu leikformi verið bara í besta sætinu raun og veru í sumar og hort á leikina, þó reynda frá Varamannabekk fjölinsmanna En Alexander Helgi tekur þessa spynnu. Alltaf erfitt að búa eitthvað til úr þessu. Og reyndar félagar hans í Breiðabliki hafi gert það á dögunum. Þegar ég bara í skotið. Þetta fastur nú tenga Jón Philipsen. Hann hittir ekki boltan. Hann líka aðeins fyrir aftan hann. Arnar Freyr, handsamaran. Hann sér ekkert Arnar fram með á vellinum. Gott hlaup hjá Philips. Sér ekki betur en hann sé Árni Arnarsson sem að missir á honum Þetta svo sannlega að geta orðið eitthvað Brynjar Það svona skur að búa sér til stöðu og gera eitthvað úr þessum löngu spynnum Það svona ekta innkast og framir í Brynjar Jónasson Fór hérna hamförum með fjarðabyð fyrir nokkrum árum bæði annar deild og mjög fínn í innkastudeldinu líka Hafnfirðingur Newbery Newbery alltof lengi þessu þetta innkast eða maður haldið en ekkert flaggað en að sóknin heldur áfram hjá Ólsurum Viktor, hér hann af Kvame nær honum aftur þá kemur Sigurpáll og dundrar þessu í burtu Viktor hélt á það hans í Kvame en Elías er inn að láta þetta ganga Löngsendi hérna hörður skallar þetta á Leif Kristoffer og Nacho hérna hjálpast að taka boltan af Bjarna Alexander Nacho gerir þetta vel Alexander með honum Alexander með fyrirgjöfina þetta hornspyrna sem að Ólsararnir eiga fyrir aðeins hérna rappar aðeins við Bjarna sem var nett svona pirraður eftir að Nacho tók hann á boltan sparkaði svona aðeins til hans og Elías bendur hann á og hann hafa nú alveg séð þetta Alexander Helgi fær ekki að taka þessa það Gonzalo Zamorano sem að tekur spyrnuna kemur hún og drífur ekki yfir fyrsta mann harfa döfur spynna hjá Gonzalo sem þó fyrstur í boltan, Keki reyndar tekur hann ávanum og hérna sjensi að Bjarni getur gert eitthvað á þessu nei, Newbery fljótur að vinna hann aftur Norður einbúin að vera upplifur í dag flott hildur upp hér hjá Semarano kloppar síðan Bjarni á samrónu komin og tegir með skoti og þetta varðið beint út í teginu var að koma þessi burtu þvílík til því hjá Gonzalo Semarano Vel varðið hjá Arnari, allan nær svona verja að verða þú, eins og ég segi, beint út í teginn áfram heldur sóknin. Hérna það Philips, fyrirgifin yfir á fjærstungina, það engin blá treyja. Þetta rennur yfir allan pakkan út af hinum einu, Leifur Andri tekur innkastið fyrir háká. Sjáu þetta hérna, það Sigurpóll sem kloppaður og síðan Leifur kloppaður líka tvöfaldu kloppu og það var eins gott fyrir Arnar að þarna stóð Guðmundur Þór Júlíusson. Hérna það hvað með? Alexander, veit af Nacho að sendingin ekki góð því á Alexander Helga Þeir geta aðeins róa máli núna Hákámen Hvort sem að Gonzalo Hvort sem að Ólas Víkingar skal ég segja fara upp eða ekki Ná held ég að sé ansi líklegt að Gonzalo Zamorano fari upp aðra deildi eða upp í tvær deildir á tveimur árum að minnstakosti verður mun síminn hringja í Ólafsvík og einhver að spyrjast fyrir hans bánska Góð tækling hjá Emir Dukara gefur átna ekki tækifæra á neinu þarna
Birkir fljótur átta sig gott innkast beint á Árna sem að skrúa sér framhjá Vigni þá var það Kvame sem að vinnur hann Kvame út allt Þarna pantar Bekkur Ósara aukaspinnu og fær hana við litla hreyfningu hágáinga Philips á Gonzalo og hann með skotið, hann alltaf til að skjóta sama hvað hann stendur á vellinum enda skota aftur á móti langt framhjá að taka Ólsararnir aðeins við sér í stúkunni klukkutími búin að þessu þjálfararnir kannski farnir að hugsa að huga að einhverjum breytingum enginn kannski svona Engin leikbreytar á hvorum varamanna bekknum þannig Það ekki kannski þegar að kemur að skora einhver mörk Hvað með endur áfram að dansa þenni kringu á Bjarni rífur aðeins í hann en áfram Gakk Vignir Sipar þessum síðan á Gonzalo sem vill fá innkastið fær ekki og kvartar ef við því Vignir á Gonzalo hann ekki að taka hann við boltanum Viktor missa hann aðeins frá sér en gerir þetta vel Gonzalo síðan kemst hann fyrir þetta og hann miklu fljótari en Viktorin gamli maður rundar gerir þetta virkilega vel þetta markspyrna nýtir hann alla reynslu sína 35 ára gamli Viktor Bjarki Arnarsson aðeins farin að stinga við Kekki, skall á hennan Leifur Leifur með langan hérna í áttina að tegnum Það var að Emil Bjarni tekur upp annan boltan Ásgeir, Ásgeir kemst ekki fram hjá Kekki Þetta á ykkur spilna sem að háka undir eiga Förstu leikadreina ekki verið sérstök í þessum leik hjá hvorugu liðin í raun og veru Ásgeir tekur spyrnuna fyrir hágáinga Einar skallaði þetta afturotn inn á teginn Það svo sem hefnast en Keke Dundra þessi burtu, Gonzalo fljótur Þessi spyrna hjá Arnar ekkit sérstök Skallingur hjá Guðmundi Vignir Hirðir hann á hættulegum staðar einu síðan skotið Yfir Arnar Frey sem var svolítið framalegi í markinu Við kynnum að þetta var ekkit sérstök spyrna hjá honum En eftir mótið var þessi tilhvern hjá Vigni ekkit sérstök heldur Hér eða Emir Dukara sem að leikur eftir verðstur að koma með krampa Það hann allavega að teyja fyrirliðin Þetta nárin eða eitthvað Selfessingar komnir yfir í Breiðholtinu þar sem að Guðmundur Axel Hilmarsson búin að koma að Selfossi aftur yfir staðan 1-2 þar í Selfoss ennþá 1-0 fyrir Njarðvík á móti leikni leikni sem ekki búin að jafna metin þar svo eru framarar komnir yfir Alex Freyr Elísson búin að koma fram yfir gegn Þrótti
og þróttir að heldu að þeir eitt eitthvað smá sem svo að komast upp þá hann endanlega dáin ef þeir vinna ekki kvöld Kemur Guðmundur fyrir HK sending beint út af Það komin, já, tími á skiptingu Emil Dukara fer af velli og inn og kemur Áspjörn Þórðarson sem á láni frá KR Emil Dukara búin í dag Gonzalo Hvað með þetta með honum, Gonzalo, hvað með leikaboltanum hérna á milli sín Ókvæmlegur dúið það, sendi ekki síðan inn á teginn yfir á fjörstungina en Leifur Andri lægir hérna að snúa áspjörn á sér Hluti af ljómandu finnum 99 árgangi Káringa Byrjaði byggarsigurinn, byrjaði í byggarsigurinnum gegn Víkingi á dögunum það var bara nýmættur Þetta ágætla spilið hjá HK og Birgir fær einkastið Átni stundar fyrir aftur fyrir sig Kekki með langa sendingu hér fram og við Gæjón Phillips fær þennan bara fríkepis og þá það Gonzalo Þetta stór hættulegt fyrir hágáðinga Gonzalo yfir að hæru fótina eða hvað Gonzalo rennir honum allir og tegin allar hvað með kýinn sendingin ekkert sérstök vantaði aðeins svona meiri áræni á bakvið þessa sendingu Hágáðingar slepp með skrekkin þá það Viktor Bjarki Viktor með góða sendingu hérna Bjarni en Natsó kemur til aðstofar Michael Newberry Þessi góð aftur er Gonzalo en Birkir fljótur, þetta góð takling hjá Birki grátbyrðinu bolti en það ekki bolti því að hinn fór ekkert í burtu Nei, og burti saman líka alltaf að vaða í greið boltadrengin en það var ekki honum að kenna Þeir eru áfram miklu líklegri til að skora fyrsta markleiksins Íbra! Nú Eyjub Púrusevits að hóa í Íbrahim Sori Barri þá vantala næsta skiptingin Löng sending á Kwame Ki hann réttstæður Kwame hér gegn herði, hann fyrir framjá herði en Sigur Páll Melberger vel staðsettur þá að Ásgeir Ásgeir reynir hérna snúa fram hjá þeim tveimur það gengur ekki í Natsjó hirði bara á honum boltan setur þetta baka á Newberry nei ekki er að Newberry og hann síðan fellir Brynja Jónasson aukja spyrna Sending ágæt en Kekki sem fyrr réttum aður á réttum stað frábæri þessum leik sem og bara í allt sumar Kwame Ki Viktor Bjarki gerir þetta vel Kwame verið komin í ansi góðastu og góð sending líka frá Viktori það að Brynjar, Kekki hleypur inn í hann og það ekkert dæmt og þá lítur þetta vera hótspyrna eða hvað ef hann fór í boltan Bjarni Gunnarsson Ræður þetta hér við aðstofa dómaran og það allt sturla á varamannabekknum hjá HK.
það hefði mögulega líka geta verið annað gul spjald þar sem að Bjarni var á leiðinni þarna í gegni og hann hefði geta klárað þetta en við Elías Ingi dómari virtist ekki sko líklegur til að dæma Vignir, löng sending frá honum þeir eru að hýrða alla þessa arabolta þarna fyrir framan teginn hjá hákáðingunum svona inn á miðjum aðdælumningnum hjá háká þannig að Alexander Leifur, góð skalli á honum klárar þetta bara sjálfur, neglur honum þess að íkvað með kíu út af innkast sem að háká fær þá það önnur skipting gólsara Kristoffer James Eggerson fer að velli og innan kemur Íbra eða Íbrahim, sorry, Barry eins og Kwame Ki frá Sierra Leone hann fæddur 1996 virkar svona mun eldri fasi og inn á velli og ekki sér í lagi þar sem hann jú eini leikmaðurinn eftir í heiminu sem að girðir sig og girðir sig líka með stæl kom til Ósara fyrir tímabilið frá heimalandinu en svona roksamur og sendingaviss miðjumaður Löngsetningin fyrir Alexander Helga til elta hann nær fyrirgjöfinni þetta fer í hörð en fer þetta aftur í Alexander já, segir aðstoðardómarinn við þeirri spurningu þannig að hákáðingarnir fá marspituna þetta svona leikur sem að vinst á einu marki það allt sem að lyktar á því hákáðingarnir ennþá í dauða færi að stela þessu og komast þér í því líka stöðu á topnum vissulega fórsar hann að jafnmörg stig og Ólsarar og geta unnið skagan á morgun Brynjar Kekki, neglir boltanum bara í Brynjar hann fastu fyrir og gefur ekki tommu eftir Emanuel eða Kekki Vignir Snær sem að liggur eftir heldur höfuð sér á fær hérna Birki Val svona í kinnina fær hérna gott nudd bara haugulegt á Antonio Grave sjúkraþjálfara á Ólsara allt sem að öskrar gamli skólin við Antonio Grafi bara kalt vatn og kisa bóttið og áframgak en hann fyrtu þetta aðstóð sjúkraþjálfara hann að hann þarf að fara út af vellinum í smástund Bjarni harka í honum þarna með þess að þau eitthvað þegar hann lendir komið kýrinn að taka sér stöðu fyrir framan Guðmund til vinnum boltan inn er Felix með skotið þetta langt fram hjá markinu en hafa ekki verið hættulega þessi langskot dólsara þá verður bara að segjast alveg eins og en sem fyrr á tína þeir upp alla setni boltana þarna inn á vallarhelmingi hákáinga Björn ekki ennþá búin að gera breytingu á sínu liði sem fyrir segir ekki brjálað manna úrval þar ungir strákar Máni Austmann Hilmarsson sem að koma láni frá stjörnunni maður hjá IR laði upp sigumarki í síðasta leik líklega til að koma inn á Ólafur Örn Eyjálsson miðjumaðurinn öflugi og hefði búin að eiga flott tímabil eða reyndar tæpur vegna meðsla og líklega vill nú Brynjarbjörn reyna að spara hann í allt kvöld ef hann getur Ásgeir með
sendi gutninn á miðuna til vel gert hjá Árna Alexander heyrði þennan bolta einu sinni sem oftar í leiknum Renatsjó frábær snetting á spjöt gerði þetta mjög vel og síðan sparkar hérna boltanum virtist nú alveg óvart hjá Natsjó sem hann svona búin að vera búin að nett erfiður í kvöld og heldur því áfram Viktor Bergin og alltaf til í tuðið komið kýjarna að leika sér að Viktor Berga þetta nú skemmtilegu leikur og há kemur gula spjaldið á Nacho Heras Ignacio Heras fær hér gult spjald hvort hann var fyrir sparkið eða bara almenn leiðindi Það verður að koma í ljós en Nacho Heras komin í svörtu bókina hjá Elías Ingi Árnasyni þá annar leikmaðurinn í dag og annar Ólsarinn já eftir Emanuel Elia Keke Kristinn Magnús Pétursson næstur inn á hjá Ólfsörum hér það Alexander Helgi hann tekur leit út um skot ef hann séðan fyrirgjöf þá var það Gajan Phillips hann með skotið en Arnar Freyr ver þennan og heldur honum í annari tilraun hann dettur hann að beintur í framan hann en sem betur fer ekkert frá honum fastu bolti hann sem að Brynjar mættur inn á Marteig til að verjast fínasta tilhörn komið kýbeið eftir frákastinu, hinum enn það hákáingar Bjarni Gunnarsson Bjarni með fyrirgjörnum með vinstrið fyrir aftur í hann og marspunna frá Marki Ólsara Alexander Dóndrar honum hér Diagonali í áttina að Gonzalo Þetta á benda á Birki sem að skallar hann á Viktor Það losar hann í róliheitum á Hörð Þessar ekki frá honum gengur ekki inn að sjó Alexander Eila tekur bara boltan af félaga sínum Ký Gengur ekki hjá Kvame Fá aftur á móti innkastið Halda þessu minna á Nacho Þetta Kwame Ki Fyrirgjöfin, þetta aftur fyrir Rendamörk og ofan á þagnendið Nacho hirði boltan á góðum stað þetta góð sending hér á Gajan Phillips sem réstaður hann horfir hann á teginn enn eitt sensi fyrir Ólsarana vel gert hjá Arnari les þessa sendingu stekkur á boltan kemur hún sinni leika á Viktor Bjarka sem þarf að vera fljótur átta sig fýblar síðan Íbra Keke Íbrahim sorry hér Kwame Ki nýtir ekki hlaupið hérna frá á spynni Alex frá fínasta hugmynd þarna en Hörður Árnason var ofan í Kwame Ki Vignir Snær
snúið að boltanum og þáttur ykkur öskur þá ekki dæmt og svo dæmt á Ólsarna þegar að koma kýbrýtur á Viktoru Bjarka og þá gera Ólsarar sína síðustu breytingu eða hvað Eyjú vill að sjálfsögðu vita hvort það sé í lagi með Vigni Snæjárna fyrir að taka eitthvað mann út af Eyjú vill fá sko staðfestingu og ekkert eitthvað humm eða ha bara ertu klárað ekki hann segir já og þá fyrir út af Gæjón Phillips fínar 80 mínútu tæpari á honum í fyrsta leiksinu fyrir Ólafsvíkinga en inn á kemur Kristinn Magnús Pétursson og þeir gera einnig breytingu Ólafsararnir sem hér að Átni að fara að velli og Máni Austmann Hilmarsson kemur inn á 98 módel og sinn feril þar að segja sem krakki og hlýðurenda en flutti með tvíbra bróður sínum þeir stjörnunar í Garðabæn Átni fer að velli Máni sem fyrir segir laði upp sigurmarkið sem var nú enda sjálfsmarki síðasta leik gegn Magna eftir fína innkomu þar kom snemma inn á þegar að Viktor Bjarki meiddist bróður hans í miðverunum hjá IBVF Há og löng sendingin á tegin Newbery skallar þetta í burtu og áspjöð framlengir því Kwame Ki Leifur Leifur aftur einna, sendikinn gengur ekki alveg Michael Newbery, Nacho nær að halda sinna og hælspjörna, þetta vel gert hjá þeim virkilega vel gert hjá Ólsurum Áspjörn, setur þetta yfir á vinstri fótinn og gefa þetta að fara að hitta neitt Þetta Bjarni, Bjarni í baratunum við gekk með skoti og þetta neglir hann í hliðanettið utanvert Svona bara einn af betri sensum ágæðinga Áfram með marmali og fljótur að koma að þessi leik Alexander Helgi út til vinstri Þannig að Kristinn Bari Fá tækling hjá Alexander ekkert að þessu er að Gonzalo Gonzalo vill hann fá hann aftur Frá Kristni Sendingin kemur en vel gert sér á Guðmundur Þór Lokar hann á Gonzalo Þetta markspyrna Nú eru að hágangunir Hún farnir að taka sinn tími í þetta Kristinn Magnús Pétursson sem var að koma inn á var svona óskapan þjóðar hann á Slæfellsnesinu þannig að var ungu maður en yngri þetta 96, spilaði sem fyrsta leik ekki með 15 ára gamal fyrir Ólfsarana Birkir Kekki með stórhættulega sendingu Bjarni Nú það Newbery verður að stoppa þetta þarna og Newbery gerir það líka Kekki svona búin að vera stundum á tæpasta vaði Gonzalo, þetta var líkil lokun að það hjá Guðmundur Þór Já, hvað með Kekki beið þarna fyrir aftan og með allt heimsins pláss til að vinna með Barry Alexander yfir til hæri Bara Nacho, fyrirgjöfinninn á teginn, alla leiðina yfir, þetta Kristinn Magnús með skotið og rétt yfir markið, hitti boltan vel en hélt honum bara ekki undir slánni. Bara þurfti að halda honum alltaf niðri á þessi líklega sungið í þagnendinu, Bjarni. Hann kassa hann á Brynjar, síðan hann stoppaður og þá fær Brynjar boltan. Bara í nettur hann á því, rendunum bara tilbaka á Kekki. Þróttar hann búin að jafna, gerði þá 67. mínútu undan. Langt síðan að móti fram Viktor Jónsson með markið. Heldur áfram að skora Viktor. En þá 1-2. Í breiðholtinu, í Selfoss, 1-0 í Njarvík, Njarvík leiknir, en markalaust þegar að réttrumar 6 mínútur eftir að venjulegu leiktíma í toppslagnum í Ólafsvík.
Sigur Markís. Langur og góð bolti á Gonzalo sem einn á Guðmund. Guðmundur verst vel, gefur þá hornspyrnu. Hornspyrnur Ólsara ekki góðar ítt kvöld. Kwame Ki tekur spyrnuna fyrir Ólsara. Þessi ágæt, skallaði í burtu. Barri nær ekki að taka niður annan boltan, Alastair Helgi. Nei, Áspjörn ásakið. Áspjörn fyrir kemur frá honum, skölluði í burtu. Ákangunir verjast vel eins og svo oft áður í sumar. Hefur dæmt á keki, hann verður að passa sig. Sleftu bara boltanum og farið í burtu. Hann á gulu spjaldi. Skalla þetta bara beint á Viktor Sigurpoll Ásgeir hér á móti Natsjó Reykur hann nánast út að hortfána og vinnur hortspunnuna fyrir HK Vel gert sér á Ásgeiri Getur bara eitt mark úr föstu leikadriði ráðið úrslitum Koma hér önnur skipting HK Inga Jújú, Ólafur Eyjólfsson að koma inn á hér síðustu mínútnar Björki Arnarsson kveður að sína góðu starfi í kvöld Nýtjófumódel þessi strákur uppalinn hjá HK en svoðlega að segja fór í yngri flokka Víkings og byrjaði að segja með K-Vaf og Fjarðabyð en komin aftur heim og hefur átt gott sumar Ásgeir með háa spytundin og tegin skallinn rétt fram hjá markinu Hanna var séns fyrir hákáinga en boltinn skríður þarna fram hjá stekkur þarna hæst Hörður Árnason en þið geta reynst hetjan í sinnum öðrum leik eftir endurkomuna í Kópavoginn Þetta svo sem ekki að koma eitthvað brjálaðislega óvart að tvö bestu varnarliðin að skilja eitthvað mjögulega skilja upp og það marka laus Hákáfingar haldan á toppsætinu sama hvað Eftir umferðina Tekið á kólröngum stað Við litlar hefningu Eyjólfs Púrisevits á bekknum En sóknin hjá HK heldur áfram Hérna lætur að leikinn alltaf áfram að sjálfsögðu Brynjar Að koma boltanum fyrir markið Þetta þrýr í kringum að þetta hörskutaklingi á Vigni Ekki daðinni og hann starir bara á Brynjar Jónansson Gult spjald á Vigni Snæ Fyrir þá dæma aukaspyrnu eða bara dæma fyrir stæla Jú, það bara fyrir stæla Innkast það Hákáfingar með 6 marka fórskot á Forsara í þriðarsætinu Þór getur farið upp í 29 stig á morgun Komist það upp að hlið Háká með Sýra og Ía Ég hefði að Birkir Innkast inn á teginn á flikkissu En alveg þetta Helgi vel stafsettur skallar þetta í burtu Hörður Leifur, bara koma þessi burtu, sá bara Gonzalo askvaðandi og leist ekkit á blikuna.
Vignir neglir þessi í burtu. Þarna ekki nokkur einasti maður. Síðasta mínútan í venjulegu leiktíma tifar hér. En eru liðin í leit að sigur marki. Hákaðingar taka þessum úrslitum með einhvernig leikurinn hefur spilast. Gæti verið jafnvel stólið þessu. Ásgeir. Hér Ásgeir. Sendi ekki inn aðeins hann fyrir framan Bjarna. Hann ekki þessum. Nú þess að sóknir Ólsara. Ekkert sérstakar eru bara neglunum eitthvað burtu og hákaðingar eiginlega bara með svona leikinn hér í sínum höndum á þessum síðustu mínútum. Nú það þeir sem að ná upp smá spili og sækja. Þetta ekki hendi á Keke virðist nú vera og síðan brýtur hann líka af sér. Þetta aukaspyrna á Keke og þá fáu þeir hér fínan séns. Sem fyrir segir Keke á guluspjaldi verður nú að passa sig. Leifur Andri Leifsson trýtlar hér á vettvang uppbótum tími vandalega 3 mínútur Kemur spynna frá Leifi yfir á fjærstöngina þetta skalla hágangunir eiginlega bara í burtu frá marki Ólsara Ásgeir vissi að þetta var ekki hornspyrna hvað með ký stelur boltanum Og þetta þeir svo trætt hérna, Ásgeir hittir ekki tæklingunni, þessi sending verður að vera góð og það en þetta vel gert sjá leiði þarna, mjög vel gert, Bjarni og þetta hörku tækling á Kwame Ki, auka spyrna á stór hættulegum stað. Hákangunir alveg brjálaðir hérna. Og Elías Ingi Árnason kallar hérna á menn, þeir eru að koma Keke í burtu þannig að fá ekki rautt spjald og Verið í banni að fara í bann Gula spjaldið fellur í skaut Kwame Ki Hérna því líkur sem þetta frábæla gert hjá Leifi fer hann í boltan Kwame pirrar ekki að náða að vinna þetta návi og kemur þá hérna á ferðinu og þrumar niður Bjarnar Gunnarsson Hörður Árnason hefur líka fengið guldspjald hérna rétt á mennum vorum í endarsýningu þannig að hann þá fyrsti og einu maðurinn til þessa sem að hefur fengið guldspjald í liði HK Hérna sekundnar að hverfa frá Ólsurum að þeir ætla að fara að vinna þetta í stanir það HK-ungar sem fá hér mjög góðan séns til að stela sérunum Þetta búið að taka hér allan tíman í heiminum Emanuel Ele Keke og orðin svona nett pirraður hann og Sori Barri fara þetta yfir málinn og þá heldur við getum loksins fengið framkoma þessa aukaspyrnu Ásgeir Martinsson stendur yfir boltanum vantilega síðast í séns ákáfinga til að stela þessu ekki með sendingi frá honum þessi lítur ákall út en skallaði í burtu afturinn á teginn frá Mána Þá geta Álsarni sóttrætt, nei því geta ekki, Ásgeir og undan Gonzalo og Vettvang. Hákangunir, halda pressunni, örlítil tími eftir, Leifur. Keke, hann bara farin að gera eitthvað núna, Emanuel Eli Keke og þvílík, nekla þarna, stekkur upp á manninn. Hákangunir. Og bara öskrandi á bekknum, hann á spjaldi og það bæði að því að vilja fá hann að spjald og líka að því að trú ekki hann að fara í svona árás með spjald á bakinu. Hún þurfa að menna að ræða alveg rosalega margt. Komur hérna djúft inn í uppbóta tíma, Elías Ingi, hann róa þetta hérna svona rétt ára hann flautar þetta af. Nennir ekki að fá menn að elta sig eitthvað enn í dómaraherbyggi. Já, tók hann að bara eltingaleik með Brynja Jónasoni ára hann gáinu guldspjald. Hann geta gert þetta fyrir svona 30 sekundum síðan en guldspjald fær Brynja Jónasson og annars síðan sér fyrir hágáfingana að vinna þetta. Birkir með innkast, þetta ekkert sérstaklega langt. Skallin aftur múti heldur ekkert sérstaklega langt í burtu, þeir að Íbra. Neglur þessu hátt í burtu, hágangunir þeir halda pressunni, þeir eru ennþá í séns að vinna þetta. Þetta aukaspyrna? Nei, nei.
Það að Barry, hann fýblar einn. Þrumar hann sig í burtu, einhver ólsari þarna, já, þarna Gonzalo Samarano að rangstæður. Flaggið á frá loft, ekki á frá loft, Gonzalo Samarano hefur komið fram hjá. Honum, utanfóta sendingin, Arnar Freyr Ólafsson fer inn í þessa fyrirgjöf frá Gonzalo Samarano. Þar með hlýtur svo holdmikla að syngja. Fengu hann takkifæri til að skora sigurmarkið. Þetta aldrei búið, Elias finnst svo gaman, Gonzalo Samarano. Sendingin, aftur fyrir Key. Hvað með Key? Gonzalo. Gonzalo yfir að hæri. Gonzalo með skotið fyrir tvo varnamenn og ekki gegnum allan pakkaðan sem að Key beigði svo gamur. Þannig vinnur Newberry. Kristinn Magnús. Kristinn, vignir með honum. Kristinn laumar honum. Fær hann aftur. Hennar Samarano. Samarano fyrir yfir einn aftur. Sérst neð, Kristinn sér aftur hérna fyrir Ólafsvík. Tekur sér skotið að hvað? Lengi að þessu. Komur á 70 mínútu uppbótartíma. Þá kemur Nacho og ferðinni, fyrirgjöfin og þetta hotspunna nei. Hörður Árnason dundraði sig burtu og þar með þessum æsi spennandi lokið mínútum.